Molweni kwakhona bafundi bebanga lesibhozo. Sizawufunda kwakhona laa ncwadi yethu yenoveli ethi Thozi Ndingowakho Ndithande ngokubhalwa nguNomazwi. Namhlanje sifunda isahluko sesine. Isihloko-ndaba sayo sithi ayisiso isikolo esi sisixeko sedolophi. Ukuba awukayiboni idyunivesithi yaseStellenbosch, awukaboni nto. Zikhulu izikolo needyunivesithi, kodwa lowo umzi wemfundo ugqwesile. Ufike wafundela ubugqirha uThozama. Uncede ungandibuzi ukuba umntu ofundela ubugqirha ufunda eziphi na izifundo. Mna mfundi ndazi nje ukuba wenza iilwimi kunye nemedisini, maths nesayensi leyo yakhe. Ufune ukunyuka noko umnqantsa kodwa amazwi athi impumelelo isentabeni. Akukho nto iza lula ayenkenteza ezindlebeni zikaThozama. Lo mfundi wayewumamela ukucetyiswa ingakumbi ngabantu abadala. La mazwi oomama abadala ayehleli engqondweni kaThozama. Wafunda ngokuzimisela. Zazikho nazo iziphazamiso zabafana abasoloko bethanda abantu abathile kodwa baye esikolweni ngeenjongo zokufunda. Kodwa wayengazeseso koko ezimisele ezifundweni. Kwakhula kuye ukuzibona izihlobo ezingoongantweni. Wayeziguzula kwangethuba kuzo. Izinto zothando zona zazingena kwenye indlebe ziyokuphuma kwenye. Uthe ukuba aqhele amathala eencwadi akwazi ngokupheleleyo ukusebenzisa ikhompyutha, yasuka indaba. Waba negalelo elikhulu kwakhona uHlumelo. Kaloku wayesithi akucinga, kuba ke andizukuthi akuba nesithukuthezi. Ubesithi akucinga iyiphethule inqwelo-mafutha yakhe ijonge eStellenbosch. Abe lundwendwe elihloniphekileyo likaThozama. Ebenceda apho kufuneka encede khona. Wayewaqwalasela ngomonde umsebenzi wakhe, iincwadi zakhe wayezivula nganye nganye. Wayengalindi kuxelelwa ukuba ubethe kaphi, wayezibonela ngokwakhe. UThozama wayengayazi eyona nto yayibangela inkathalo engaka kutitshala wakhe. Wayephelele ekubeni ngutshomi wakhe, engazi kwaye engayicingeli nokuyicingela ukuba utitshala wakhe uthenga emithiyo ngenethole. Wayefunda alale ecaleni kweencwadi. Inkqubo ibe yencomekayo kakhulu. Iziphumo zekota yokuqala zagqwesa. Kwakhona uyigqibe yolishumi iminyaka yobugqirha waphuma naso isidanga. Kwenziwa ingxikela yetheko xa kwakuthweswa izidanga. Intombi inomfaneleko ke, ilokhwe ewayeyinxibile yayithungwe ngabathungi abaziwayo baseRhawutini. Masiphele apho ke bantwana bam namhlanje, sizofunda esilandelayo kwixa elizayo. Kamnandi.